biha. A wu rivaleli hinkwenu ma South Africa ngopfu na wehe buti futhi. A hi hotela u ta vitisa ntsena hi xivutiso ntsena hi nga na xona. Hi ku twile loko u khuluma ka vhidiyo leyi u ku lomu hi vuya u koho Mozambique a ma xaviseki hi yini mazambani. Na hina hi kombela u vitisa buti swa ku a valungu lava va nga suka Europa va ta la a South Africa va ta pfula tifemi na mintirho yin'wana va tlhela va mi qacha n'wi mi tirha. A tifemi leti a ti pfuleki hi yini lomu va taka hi koho ematikweni ya vona. Hi ku mucaca hina ntsena muka hi ya xavisa mazambani lomu hi taka hi koho. Why na vo mi nga va caci muka va yi va pfula tifemi lomu va taka hi koho va qacha vanhu va ka voho koko hala. Ene mi khumbula swa ku hina mi hi cacaka muka hi ya xavisa mazambani tikweni la hina. Ku na ma South Africa ma nga pfula tihotela le a Mozambique. Futhi ku vulisela mahala swi tele a swilo va nga swi pfula le a Mozambique. Why va nga swi pfulanga la South Africa? Kola hi ha vulavula muli ti-30 swi la hi famba. Ku ni van'wanyani va ha vhakacha va khwela timovha va ya va ya tlanga hala a Praia le beach a Naskaneza a Maputo na le Bileni ka Masiye. A va caciwi hala. Ene tindhawu letiya hi ku tala ta ka voho. Why va nga ti pfulanga lomu ya ma-Durban na le Cape Town? Hina loko hi suke matikweni ya hina kolomu hi taka ko vo Zimbabwe, Mozambique kwihi ma-Nigeria, Afrika hinkwayo yi taku laha. A hi telanga ku ta yiva, a hi telanga ku ta dlaya, a hi telanga ku ta tekela munhu ntirho. Loko hi fika laha mina ni vulavulaka ni tirhi kontraka mina na xavisa futhi. A kontraka leyi hi yi tirhaka a mu yi lavi n'wini ma South Africa. A mazambani lawa hi nga ma pfula lomu a ti-tuckshop-o swinini ka ku hisela na tisaloni ku kala ni mu-South Africa wa wun'we a swi pfulaka swilo leswiya. Mara mu heta hi khale mu ku hi mi tekela mintirho. Ene khale na swa ha sungula swilo hi za hi ta tala laha. A valungu loko va suka etikweni lavo va ta la South Africa va fika va pfula tifemi na mugodi ngopfungopfu mugodini na timayinini. Va mi qachile n'wi ku mi ta tirha. Loko va mi teka n'wi va mi faka mugodini mi tirha mi kuma swa ku swa vava. Mu ku a mi nge tirhi hansi ka mugodi n'wi timayinini hi mhaka ka makondlo. A valungu va la mintirho ya vona yi famba va gama va huma va ya le maboda le va vitana vanhu va le handle va fika va va qacha va va nghenisa mugodini va tirha. Va vona swa ku mali koho vanhu va le handle va tirha. Sweswi se mi vona swa ku va benefita phela se ma va lwisa swa ku a va tlheli va famba. Why mi nga tiyiselanga mi tirha ku sunguleni? Biha.